Muchas gracias, muy amables. Señoras, señores telespectadores, queridos amigos presentes, todos reciban nuestros respetos. Bueno, aquí estoy yo con mi medio pato, con el maní parado este. No siga conmigo, oiga. Ah, no, ahora le pasaron el dato aquí en Chile, oiga, que se diera baños de leche y que la leche lo iba a hacer crecer al hombre, ¿no? Y a lo mejor resulta, ¿quién te dice? El otro día andaba detrás de una vaca para darse una ducha por ahí. Ya. ¿Y la cara de chino que trae esta tarde usted? La primavera, pues, viejo, la primavera. Ah, la primavera. Claro, la primavera, y junto con la primavera el amor, ¿no? Y junto con el amor... Y junto con el amor, fíjate, una vecinita que tengo yo, que es chinita, que me gusta mucho. ¿Una vecina china? Una chinita, fíjate, estoy muy enamorado de ella, ¿no? Y parece que algo me corresponde. Todos los días cuando la veo pasar le digo, no está un sachinli, chinchini jinconjin. Cuando la veo, no está un sachinli, chinchini jinconjin. Ella me mira y me dice, chacho pa' chacho, caracho es chacho. Oye, y ahí me tiene medio metido, fíjate, porque no sé qué me quiere decir, oye. Chacho pa' chacho, caracho de chacho. Yo sé lo que te quiere decir. Así que me quiere decir. Chico, chato y con cabeza de chancho. ¡Ah! Bueno, señoras y señores, vamos a cantar, ya que llegó la primavera, como dice el petiso aquí, una canción bien alegre que se llama Amor con Fruta. Amor con no fruta. Tiene nada que ver el amor con la fruta, pero igualito se lo vamos a cantar nomás, ¿no? ¿Cómo que no tiene nada que nada ver el que amor ver, pues, con la hombre, fruta, señor? Tiene mucho que ver el amor con la fruta, señor. Claro, porque la fruta es dulce y el amor también es dulce, ¿verdad? Claro. Hay fruta que es ácida y el amor cuando no es correspondido también es ácido, señor. Entonces, ¿hay relaciones entre la fruta y el amor? Cállate la boca, mejor yo. ¿O no te gusta la fruta, tío? ¿Eh? ¿No te gusta la chirimoya? Ahí tienes tú la chirimoya, una fruta delicada y dulce, igual que el amor, delicado y dulce. Entonces, ¿qué hay con eso? Que hay relaciones entre la fruta y el amor, compañero. ¿Ah? Bueno. ¿No te gusta la fruta, tío? Ah, pues, hombre, vamos a cantar. ¿La pera, por ejemplo, no te gusta? ¿La manzana tampoco te gusta? Ah, pues, chico. ¿Y el plátano te gusta, ya, hijo? Ya. Ahí tienes tú el plátano, una fruta tropical. Hay amores que también son muy tropicales, señor. ¿Verdad? ¿Y el nípero? ¿Te gusta ya, el nípero? Ya. Pero ahí tienes un amor chiquitito, coquetón, y hay amores también que son iguales, ¿eh? Y el coco. Ya, hombre, basta con eso, ya, hombre. Yo le canto al amor, señor. Y yo le canto a la fruta, a ver, señor. Me quiero casar contigo. Coméntame un higo, coméntame un higo. En una casita nueva. Me gusta la breva, me gusta la breva. Porque eres una chiquilla. Comiendo frutilla, comiendo frutilla. Una chiquilla muy linda. Me gusta la quinta, me gusta la quinta. Si no lo cambia el destino, comiendo pepino, comiendo pepino. Será la flor de mi casa. Me gustan las pasas, me gustan las pasas. Cariño de todos los días. Comiendo sandía, comiendo sandía. Amor de mis ilusiones. Los ricos melones, los ricos melones. Amor con fruta, no se dispute. El amor con fruta, que bien camina con la naranja y la mandarina. Todo se acalla con la dulzura de la papaya. Y no habrá riña, solo manzana, verás y piña. Amor con fruta, no se dispute, el amor con fruta. Que bien camina con la naranja y la mandarina. Todo se acalla con la dulzura de la papaya. Y no habrá riña, solo manzana, verás y piña. ¡Arriba el amor con fruta, señor! Alegría, pues, hombre, alegría. ¿Y eso qué es? Convulsiva. Algún día me engañas. Comiendo castaña, yo castigaría tu falta. Me gusta la espalda, me gusta la espalda. Porque capaz que te mate. Comiendo tomate, comiendo tomate. Por este amor sin fortuna. Me gusta la altura, me gusta la fruta. Amor con fruta, no se discute, el amor con fruta.
que bien camina con la naranja y la mandarina. Todo se acalla con la dulzura de la papaya. Y no habrá riña, solo manzana, verás y pi.